Allin p'unchay khuyamasi, kunan rimarispa kasun Ruth kawsayninmanta. Noemí riporqa Belén llaqtaman, pero mana sapanchu kuterqa kay llaqtaman. Ruth qaterqa payta, mana saqey munarqachu Noemita, porque pay maman hina karqa. Belén llaqtapi Ruth tarerqa Diostatata, chantapis tarerqa munakuyta, chayrayku casararqa uj runa sutiyuq Boozwan. Chantapis niwanchik kay libro de Ruth capítulo 4 versículo 16 y 17. Hap'ispa makinpi Noemí uj wawata, pay uywarqa wawanta hina. Ruthpaq wawanta Noemí uywarqa tukuy munakuyninwan, chayrayku sunqun ukhupi manaña karqachu llakiy. Tukuy llakiypaq Diostata lluqsichimun intita sapa ujpaq, kutichin llakiyninchikta kusikuyman. Bendiciones.